Halo guys, kita akan mengeluarkan burung dari Papua, yaitu burung perkece. Ya, langsung saja kita keluarkan guys. Agak sulit ya guys. Ini makannya jagung juga, minumnya sama susu. Yuk. Yuk, keluar. Ayo keluar. Ayo manis. Nah, ini guys burungnya. Ini sangat langka guys. Nih guys, mau kemana guys? Nih atraksi guys, lagi. Yuk, lagi atraksi lagi, yuk. Burungnya ini sangatlah pintar guys. Yuk, kita atraksi lagi, yuk. Gak mau guys. Aduh, sakit guys. Yuk. Sorry. Dadah. Ucapkan dadah. Selamat tinggal. Sampai berjumpa lagi.